มาให้บาสิกาบานนั่งสมัยสมัยปีกากำหนดดังตกมาสมัยปริสมาสัมปุตประองตรงตรัสสมัยจมปูพิโคบาสันจีមានអ្នកដតីសាសួរថាតើអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងប្រព្រឹត្តព្រហ្មចរិយាធម៌នៅក្នុងសំណាក់នៃព្រះសមណៈគោដំដើម្បីអ្វីហ្នឹងបើសិនជាគេមានគេសួរអញ្ចឹងព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងឲ្យឆ្លើយថាពួកយើងប្រព្រឹត្តព្រហ្មចរិយាធម៌ក្នុងសំណាក់នៃព្រះសមណគោដំដើម្បីកំណត់ដឹងទុកណាហ្នឹងគឺព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងហើយនៅក្នុងប្រសូតមួយហ្នឹងគឺព្រះអង្គសម្ដែងពីទុកហ្នឹងពីការកំណត់ដឹងទុកហ្នឹងណានៅក្នុងទុក្ខសោតនឹងព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងមរិយភិក្ខុទាំងឡាយតថាគតនឹងសម្ដែងអំពីទុក្ខហេតុដែលនាំឲ្យកើតទុក្ខហើយទីរលត់ទុក្ខនិងបដិបទាជាដំណើរទៅកាន់ទីរលត់ទុក្ខដល់អ្នកទាំងឡាយណាអ្នកទាំងឡាយចូលប្រឹងណាប្រុងស្ដាប់បានព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាមរិយភិក្ខុទាំងឡាយតើទុកដូចម្ដេចទុក្ខរិយសច្ចៈហ្នឹងបានព្រះដ៏មានពភព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងមនីយភិក្ខុទាំងឡាយរូបគឺជាទុក្ខណារូបហ្នឹងទេណាណាវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណគឺជាទុក្ខណាដោយដែលព្រះដ៏មានពភព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងណត្ថិខន្ធាសមាទុក្ខាណាសេចក្តីទុក្ខស្មើដោយបញ្ចខន្ធហ្នឹងមិនមានណាអញ្ចឹងគឺអ្នកណាដែលមានប្រកដីកំណត់ដឹងរូបហ្នឹងគឺឈ្មោះថាជាអ្នកកំណត់ដឹងនៅទុក្ខព្រោះព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងនៅរូបហ្នឹងថាជាទុក្ខទៀតដូច្នេះបើកំណត់ដឹងរូបហ្នឹងគឺឈ្មោះថាកំណត់ដឹងទុក្ខនឹងឯងទៀតហ្នឹងព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងណាក្នុងបੰដាខណ្ឌទាំងនោះរូបខណ្ឌតើដូចម្ដេចហ្នឹងព្រះអង្គសម្ដែងរូបជាអតីតអនាគតបច្ចុប្បន្នខាងក្នុងខាងក្រៅក្រោតក្រៀតល្អិតថោកទាបប្រណិតឆ្ងាយចិត្តណាប្រមូលមកនៅក្នុងទីតែមួយនេះគឺហៅថារូបខណ្ឌណាអញ្ចឹងគឺពាក្យថាទុក្ខំនឹងគឺជាឈ្មោះនៃឧបាទានខណ្ឌ5នឹងឯងទៀតព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងណត្ថិខន្ធាសមាទុក្ខានឹងសេចក្តីទុក្ខណាណាគឺថាស្មើដោយរូបមិនមានទេអញ្ចឹងនៅក្នុងការដែលដឹងរូបហ្នឹងតើដឹងដូចម្ដេចដែលឈ្មោះថាដឹងរូបហ្នឹងវាជាចំណុចសំខាន់សម្រាប់អ្នកអប់រំបញ្ញាហ្នឹងពីព្រោះបឋមជនក៏មានការដឹងរូបដូចគ្នាស្គាល់រូបដូចគ្នាតែរាប់អាននៅរូបសំគាល់ថារូបជាខ្លួនរូបជារបស់ខ្លួននឹងបឋមជនបងសំដែងបឋមជនហ្នឹងក៏ស្គាល់រូបដែរនៅក្នុងមូលបរិយាយសូត្រទេទេណាហ្នឹងប៉ុន្តែបឋមជនហ្នឹងឯងគឺមានការស្និទ្ធស្នាលរាប់អាននៅរូបសំគាល់ថារូបហ្នឹងជាខ្លួនសំគាល់ថារូបហ្នឹងជារបស់ខ្លួនដូច្នេះការសំគាល់របស់បឋមជនហ្នឹងគឺសំគាល់ទៅដោយអំណាចនៃសញ្ញាវិបលាសនឹងដោយទិដ្ឋិវិបលាសដោយចិត្តវិបវិបលាសគឺការសម្គាល់ខុសថារូបនឹងជាខ្លួនរូបនឹងជារបស់ខ្លួនស្និទ្ធស្នាលរាប់អាននៅរូបអញ្ចឹងគឺมันឈ្មោះថាបានកំណត់ដឹងរូបទៅតាមសេចក្តីពិតទេ
nâng châm nai chai rây xa vã đã chỉ nịa bàn sạch đạp chỉ nịa chạy đấng nơi khăn ông bạc sạch nà ní cứ bàn cùng nọt đấng nơi rụp nâng đòi bàn nhá đòi bộ bì nâng rụp chia tay tạ nà cốt bạch chỗ bòn khẳng khăn ông khẳng krai krot kriết là ạch thao tiêu bình đất ngay chất bà chùm máu nơi khăn ông tiêu tay mùi nâng rụp miền sọ rôm cái cho mình sẽ bài sạch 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 chẳng khu nóng chẳng nâng nâng cứ chìa rụp à nâng đọc bê cũng nọt đằng rụp nâng cứ chìa sụp hiếp đài nâng miền cả bài thalia y tư chìa lẹ cả nặng nâng cứ chìa thua đài mình đăng nơ à rõm nâng mình tiền nâng rụp nâng mình tiền chìa tục hãy có mình mên chìa át ta tu khuôn ấy tế nâng tại rụp nâng miễn thì nó để thông thuật chùm ra ơn làng đòi giả hạ bài tật nông chùm này tật đỏ miệt đại chỉ đào ấm nâng nâng hãy có miễn ca vì nế trai prua tư chỉ tì bầm phật bởi cho nên bộ cô đại bán đăng dạng ní ní mô thả đăng rụp là hãy rụp nâng cứ vì bộ prê tư đòi ca trai prua chẳng ánh kron là nẹ đăng nâng cứ rồi lốt nơi sẽ cái đây xong có thả rụp nâng chìa khluôn nâng rứa cơ chìa rồi bọc khluôn rụp nâng chìa nẹ đợt tay rứa cơ chìa rồi bọc nẹ đợt tay nâng bọn trông tra xong đây mình đi là nón rụp ná chìa tay tạ nà cốt bạch chụp bọn chìa đào nâng khẳng khăn khẳng krai krot kriết là át thao tiêu bần nát mình đi là nón nốt cứ kron tay chìa rụp bạc khăn bần nọc lời cần trả nhiệt nhau bột bò để sạp miền rùa với tiền đó là miền rùa nâng ảnh nâng đài cam vị chật màu miền nở vệ dự vệ xên xên chìa tì cà lạng nây a dễ tần nạ miền chạc khoa dễ tần nạ chìa đàm đài chìa tì cà lạng nây niêm mật thùa cứ chất nâng chê tật sật ạ nâng chẳng cứ cả đăng dạng này anh cứ một thả đăng tục thì bố bóng trung tra xâm đại thả rụp nâng cứ chỉ tục bỏ nà mình tiếng rồi bỏ nó cứ chỉ tục nâng anh tiền chẳng cứ rụp nâng cứ prai bố tự rồi hốt thấy có đào tì bóng phốt có nâng trâu bài thli ấy nâng chẳng cứ cả khơi nở rụp chỉ rồi bỏ mình tiếng nâng bỏ nà mình tiếng rồi bỏ nó cứ chỉ tục bỏ nà mình tiếng chỉ tục miền sẽ cái đây prai pru chỉ tham mà đá bộ cố lúc bây khơi đòi bà nhá đòi bộ bây thả nó mình mên ánh mình mên chỉ rồi bỏ ánh mình mên chỉ khluôn ánh thì chẳng cả đăng dạng đi ánh chúng ta đăng tục là đăng nữ rụp nâng ánh vì pru tục cái sạch chả nâng cứ bỏ ông xâm đại đòi khăn pram mà hai cá đăng nơi về tình này nâng chìa sọc nâng chìa tục hay nâng à tục hòa mạ sọc nâng cá đăng nơi thăm mà chìa đa xoay nơi à rõm nâng chìa đăng tục à nâng đăng tự tam thì cái đây bất thai chìa rồi bỏ mình tiền nâng mình mên khuôn pran mình mên chìa nịa đất tầy đăng nơi sành nhà rụp sành nhà sạch tịa sành nhà còn thệ sảnh nhá, rạ xạ sảnh nhá, phao thập bệ sảnh nhá, hãy nâng thom mà sảnh nhá. Cả sqol rụp, xùm lên, khlân rụp phao thập bệ, thom mê rộng, cả tròn chăm, nâng cư chì sảnh nhá tiền. Nâng đôi chân ấy, bộ cô này cũng nọt đằng nơi sảnh nhá, nâng cư chmô thai cũng nọt đằng tục. Nâng, hãy xong kha, cư chê tần đà, chê đà âm vị tất cả, cái đây trẻ ri. Sự thi, sự tệ nâng cứ chia sông khá tiền nâng prôm tiền vinh nhiên chạc khô vinh nhiên sao tạo vinh nhiên khiên vinh nhiên chi và hà vinh nhiên cai vinh nhiên tiền là chẳng dân mơ khăn pram nâng bỏ ông xâm đại thay chữ tục đối chứ mất bục cô lên ai cũng nọt đăng bộ ba tiền là khăn pram nâng cứ chứ mất thả đăng tục à nâng chẳng được khăn ông khăn nạ để đăng nơi sẽ cái đây tục nâng về rồi luật nơi sẽ cái đây bật thân à cứ rồi luật nơi tàn hà tiền nông khăn nạ để tàn nhà
chỉ cả đằng nắng cứ chỉ ông mẹ nâng bật tay chỉ sát tập thàn tiền nông ca cũng nọt đằng nơi cái nà cũng nọt đằng nơi về tận đây nơi chất nơi thua nắng từ miền bật nâng miền tại cả đằng chỉ pro cả đây giang này ánh tam thua đại miền bạch trai tạ tay ở cả là chỉ sọc khu vệ tình này cả là chỉ tục khu vệ tình này cả là rồi có ạ tục khu mạ sọc khu vệ tình này đại cả là nâng cũng nót đăng nơi vệ tình này nâng rồi hốt khởi sọc nâng thay chỉ tục vì bố viên mình tiền khởi đầy tục nâng thay đôi chỉ côn so vì bố viên trom bàn đòi lùm ba nâng khởi ạ tục khu mạ sọc nâng cứ thà chi rồi bỏ mình tiền vì pru vì prai pru tiền nắng cứ chmua thà cầm nót đăng nơi về tận này nắng được chmua tu bay chi dân căn yộc đôi sầm xích đây sầm qua thà chi bậc quân ni bậc quân nu cả đau ở tai nắng cứ upa tiền là khăn tục à tiền khăn nong tiền khăn cài tu bay chi quân cha nhiệt nhôm put the body sát nắng chăm thà khluôn cả đau vậy nắng việc ra đây chi ắt tạ sinh nhà thế nâng ca chăm thật khuôn này bằng tay ca bất miền khuôn rư miền rụp nâng hay rụp nâng cứ thiệt đấy tật lớn sao tụi bây chỉ chăm thật khuôn miền khuôn rư có miền về tình địa khăn sọc tục sao mà nó hết tên á hay thua nâng sót tại miền bà trái tạ tay nhói cả là miền khuôn rư có miền sàn nhà nâng miền khuôn rư có miền vĩnh vĩnh nhiên ca bất vì miền tại rụp về tình địa sàn nhà sang khá bình nhiên ban khăn trầm nước mà bị chùm khnề từ ban miên ca san ở mặt cần luôn vô hà bình nhạt thá mình nuốt tê và đà chẳng từ nâng tại thiệt bất lực non ca một hộp ru một hộp à ru một hộp nâng cứ mệt miên khua này cứ miên ru một thua niệm niệm một thua nâng ai hay về chia bạch chay đòi khnề bộ bật tử miền ế để giả bọt buồn để đời chuồng cưới hay bộ bật tử chia cắm tam phơi cái tam phơi về cha tam phơi chật hạ đô chia mình nuốt sạch bộ cua chẳng nằng hay ắt ban cùng nót đăng ôpa tiền là khăn nắng tật thể nắng ắt tạ sanh nhà vipala sanh nhà nắng về cả làng sùng qua hạ đô chỉ miền khluôn cả nông lộc nịnh chẳng hay khluôn nâng trừ vùng về khluôn nâng trừ tụ tụ sập tục dạng ná hạ đô miền khluôn chẳng á nữa nâng tại thiệt bất nông từng o nâng cả láng cứ chỉ thua để cả ông pi bà chạy là tiền khang nông tiền khang cài hay đã tập về những ọt đằng tới với khoal với miền là sẽ cái đây gần khoal nâng khluôn tiền nâng đòi xung quanh thà rụp chỉ khluôn có bệt tới đòi sẽ cái đây gần khoal khoai khoal nâng stúc tia tới đòi ẩm nạc này tàn hà đòi ẩm nạc này tật thệ đòi ẩm nạc này miền này nâng với stúc tử bố mình đăng ủ ba tiên là khăn tam bất nâng nâng hạ đôi chỉ ca tu tư này tân hà này tịch thệ này miền nè đại bọn sầm đai tha chỉ bạ pan chỉ thua nâng thua chỉ cương thua ở dư chu nâng hạ đôi chỉ miền dương chẳng nè là khăn ông cua kỳ lấy tầng o nâng đại ca là ngay về trời ri về tổ bệt tự tam ẩm na này kỳ lấy nâng hạ đôi miền sạt bục cồn tu khluôn hạ đôi miền nè đất tây chẳng nâng cả bất về sắp tay chìa bộ bộ cầm kì lạc đại ca là ơn tiền nâng trọng nâng anh đại dương mình nghĩ bạn đăng mình nghĩ bạn khơi tiền đào ta tụt bò đi sạch dương sẽ đạp rươi rươi tới ca cùng nót đăng túc cứ cùng nót đăng ủ ba tiền là khăn pram nâng anh nà ủ ba tiền là khăn pram nâng chìa rụp và thua chìa niêm và thua chìa thua đại ca đồng pi bạch chai tiền chẳng tới nông sân đàn bóp bột tổ bò để sát đại bán đăng thua nâng xôn chạ khluôn xôn chạ nẹ đọt tay chẳng xì ba tiệ nâng ọt cao làng thì vị hằng xà nâng có ngọp rùm ngọp tử bí bru vi ọt miên dớng rư có nẹ đọt tay ấy trở biệt biên khả nê tê
cả để đăng nơi upa tiền là khan pram chỉ tục nâng tiền pro mình chăm bạch biệt biên ấy tê tê ấy ấy tê tê bỏ đại ca lang máu mình tiền vì chỉ tục hay sanh hay bạch chăm tha từ từ biệt biên ở này nâng ca tục tê tê vậy đại ca lang vì chỉ tục hay sanh nâng để cầm nọt đăng tục nâng chẳng thì nó thừa ở luật nè nơi khi lại rồi lột nơi áo vị chia nắng bàn đào nơi sịch đầy ngọc nong chật nắng hay có ngọc nơi sịch đầy bạc cạn tiền chẳng được nong sầm nu ba sịch ca bàn xả su thả ta cùng nọt đằng tục nắng cứ chỉ cả đằng dạng ná cứ chỉ cả đằng upa tiền là khăn đằng anh bọn sầm đại nát thế khăn thế sầm à tục hà chẳng để na score rúp chúng một thằng nè đằng tục à nàng hay để đăng tục nâng mẹn khơi thật tục nâng chỉ khuôn chỉ nẹ đặt tay ấy cứ khơi thua đại cát là nâng hấy prai prùa nâng anh rụp để prai prùa nâng anh chỉ tục nâng về tình yêu sản nhà sân kha với nhiên đại prai prùa nâng anh cứ chỉ tục mẹn khơi dương nẹ miền tục nẹ đặt tay miền tục ấy cứ khơi sẽ cả đây tục bỏ na đại miền phải chạy tạ tay ở cát là hay prai prùa luật tờ vĩnh nâng anh cứ thả chỉ tục mình men chỉ khuôn mình men chỉ nhẹ đặt tay nâng chẳng tới bàn tụt bò thì sát nâng cứ tăng mồm được khnông prum bị hì tiền là khnông mệt ta khnông cà rán na mũ tì ta ope kha ấy tăng mồm được khnông cà mình chia ba tăng mồm được khnông cà prum priêng khné nâng sọc khao vị về cáo tật tha sắc sổ tạ tham mê sạ pa sa tao áp chia bát chén sốc hàng lô kế ba nó phù tê sổ sàn nhà màu anh nâng đợi đợi xa bàn khơi thua nâng nâng đầy trề o rồi bỏ nè miền thua bàn sẽ đập hơi khơi cho ba là cứ chia sốc nồng lô cả đại mình sầm lập sát mình biệt biên sát nâng ấy có chia sốc được nồng lô áp chia bát chén sốc hàng lô kế ba nó phù tê sổ sàn nhà màu nâng ấy kể để ra sừng rúm nòng sắt tiền lại là chẳng tới côn là thua nàng ấy chôm ra anh lá bán côn cha nhiệt nhau bột bò để sắt tăng được nòng côn là thua cứ xịt cái đây ngọt nàng kể lại nàng bị ọt cầm ra tiền cứ đòi ẩm nái này cá ban cầm nát đằng tốt cứ upa tiền là khăn chẳng pram này ấy là chẳng nhom cái là lời bảy hà nắng cầm an bên đấy côn cha miền bảy hà giang ná có sôm rất tình niệm muốn sôm ăn nó mồ tình